Ya, gue minta dolarnya aja dah. Udah tukerin semua. Ya bodoh lu, ditukar sama beginian. Kan harganya mahalan dolar, Dul. Sama aja, Bang. Emang kita belanja dolar. Lu gimana sih, Nap? Masih mau aja lu nerima si Dul kesini? Gue heran, Nap, ngeliat lu rasanya. Ya emang kenapa sih Nya, orang cuma main ke sini? Mau ngapain dia main kesini lagi? Mau nyakitin lu lagi? Ye? Enggak, Bang Dul nggak pernah nyakitin Jena. Lu kan tahu, si Dul itu udah punya calon bini yang pernah datang ke sini. Siapa tuh namanya? Si Sarah apa? Gue nggak tahu itu siapa namanya. Ya, Sarah juga temennya Jena kok. Temen lu apaan? Tapi dia calon bininya si Dul. Lu bagaimana sih, Nap? Nggak malu lu sama tetangga? Belum kawin aja lu diduain. Apalagi udah kawin sama dia, malu dimadu. Lu tuh kalau dibilangin sama orang tua diem. Apa sih yang lu harapin dari si Dul? Mendingan juga sama si Tommy tuh yang temen kursus lu. Orangnya cakep, ganteng, kaya. Tommy juga temen Jena. Bisa ngejawab lu. Nap, pokoknya gua nggak mau ngeliat lu lagi bergaul sama si Dul. Gua malu, udah mau ngomongin sama tetangga. Gua nggak mau lagi ngeliat lu akrab sama keluarganya si Dul. Saking aja lu lagi sakit lu. Kalau kagak gua udah garuk lu. Ya, Tun, 6.000 kan? Iya, makasih ya, Nek. Ngapain sih lo? Mau-maunya kerja keliling kampung, mendingan juga lo kerja di salon. Ya, ini juga sementara nih. Daripada gua nggak dapet kerjaan, gua sudah ngelamar di salon depan, belum diterima. Daripada gua nganggur kan, mendingan gua keliling kampung. Iya juga sih. Lagian lo udah bagus punya salon di rumah, lo bongkar. Rencananya sih kalau gua nggak dapet kerjaan, gua mau bangun lagi yang gedean, minta dimodalin sama Bang Dul. Emangnya abang lo udah pulang? Udah. Wah, bawa dolar banyak dong. Ya, lumayan deh. Gue pulang dulu ya. Laper nih gue. Ya udah, salam buat nyak lo ya. Iya deh. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Salam. Kalau udah pulang, Dul, emangnya gak kerja? Belum mulai hari ini ya. Emang mulainya kapan dong? Ya nanti minggu depan. Minggu depan? Iya. Kenapa nggak sekarang aja, Dul? Dul sama teman-teman yang baru ke Swiss kemarin. Nunggu tempat yang pas. Emangnya proyek yang bakalan lu pegang kagak jadi ya, Dul? Untuk sementara ditundanya. Ya, Dul. Berarti lu juga batal dong kerja di kantor lu. Ya enggak, Nyak. Masa udah jauh-jauh dikirim ke Swiss nggak jadi kerja ya nggak mungkin, Nyak. Ya doain aja deh lu, Dul ya. Tapi Nye, kalau lu udah dapat kerjaan, biar lu kagak cocok, lu jangan keluar, Dul. Lu cocok-cocokin aja deh. Sekarang nyari kerjaan susah lu, Dul. Iya, Nyak. Kalau di sini kayaknya Dul udah cocoknya. Nyak. Apaan nih? Banyak amat. Duit dari mana nih, Dul? Uang saku Dul selama di Swiss. Tadi Dul nukerin dolar. Udah buatnya aja. Nah, Dul, lu simpen aja deh, Dul. Lu kan masih banyak keperluannya, Dul. Buat baju kantor lu kagak ada. Sepatu juga kagak ada. Ini simpen deh. Ya kalau buat itu sih kebanyakan, Nyak. Dul nggak butuh segitu. Udah 250 aja deh. Kalau buat Atun sama Bang Mandra udah Dul siapin. Dul, kita kudu selamatan nih, Dul. Selamatan buat apa sih, Nyak? Jangan buang-buang duit deh. Kagak, kan waktu lu pergi selamatan. Nah pulang juga kudu selamatan dong, Dul. Ya terserahnya aja deh. Cuman kalau bisa nggak usah ngundang banyak orang, Nyak. Iya. Lu udah makan belum? Belum. Lu belum makan ya, siapin ya. Biar ntar dulu aja deh. Nggak apa-apa deh, nggak siapin. Sarah, lo nggak mau minum lagi? Enggak. Lo ngapain sih dari tadi berdiri di situ? Kenapa sih? Keganggu? Iya, bukan keganggu. Cuma dari tadi gue liatin lo kayaknya lagi suntuk, kesel. Mau marah sama si Dul, cuma nggak berani. Siapa bilang gue nggak berani? Berani gue. Lu ngeliat gue marah? Eh, jangan marah sama gue dong. Ya, katanya mau liat gue marah. Iya, tapi jangan sama gue. Enak aja. Emang kenapa sih? Si Dul kayaknya baik orangnya. Baik apaan, pelin gitu. Pelin pelan. Emang dia punya cewek lagi ya? Kalau gue pikir-pikir, nggak mungkin deh. Si Dul kayaknya tampangnya baik, nggak mungkin dia playboy. Siapa bilang orang dia masih mikirin Jenap gitu? Si Zainab. Zainab teman lo itu, yang lo kenalin sama gue. Iya, makanya itu yang bikin gue tambah kesel. Ya ampun, Sarah. Kok ketawa? Sarah, Sarah. Lo tuh kenapa sih berdua? Lo kan temannya si Zainab. Iya, dia juga temennya Dul. Lah terus sekarang gimana dong urusannya? Tahu deh, ah, gak usah ngomongin gituan lagi. Bikin gue tambah kesel aja. Gue balik ya. Kok balik sih? Lo gimana? Katanya mau ngantor. Eh ini masih jam kantor tahu. Jangan dulu pulang. Eh, Besok pagi gue masuk. Ah, lo tuh belum apa-apa udah bingung ya. Gue kesel deh. Terus sekarang mau kemana? ya mau pulang, mau kemana lagi? Mau pulang. Mau pulang apa mau pulang? Paling ke rumahnya si Dul. Ngapain lagi gue kesana? Ah, gue balik ya. Ya udah, gue cuma pesan, lo hati-hati di jalan ya. Ah, bawa mobil pelan-pelan. Ingat, bawa mobil pelan-pelan. Ntar lo nabrak orang. Soalnya lo sekarang lagi bingung, ya. Bawel ah. Udah, yuk, dadah. Ya udah. Eh, gue nggak nganter ya. Gak apa-apa. Assalamualaikum. Salam. Kok Bang Dul motornya depannya? Nggak kerja emang? Belum, katanya minggu depan. Lu udah makan? Belum. Makan deh, mau udah dirapiin tuh. Ya? Iya deh, atau ntar lo tampil ya. Nah. Bang nggak kerja, Bang? Belum. Ya, ini uang buatnya. Apa nih? Tadi Po Ani kerimbat, lumayan ya, Nyak. Alhamdulillah deh. Tapi nya lu kagak capek tuh kerja keliling kampung. Ya enggak, Nyak, namanya juga kerja. Ya udah deh, lu makan dulu. Habis makan, terus sholat ya. Nyak mau ngerapin warung dulu. Iya, terus anterin Nyak ke rumahnya Bang Juki. Mau ngapain? Mau ngasih tahu, kan kita mau selamatan. Oh, iya deh. Ya? Mau makan, Bang? Udah. Tuh. Makan, Bang? Ya, rezeki. Alhamdulillah. Kemarin siang koper abang kenapa pakai lo rapihin sih? Ya, kan yang nyuruh, Bang. Bang, apa sih? Ya, enggak. Kok Sarah bantuin? Yang mau, Bang. Yang bongkar kado abang siapa? Atun. Tapi Sarah sempet lihat, Bang. Nanyain, buat siapa kira-kira itu dia? Atun bilang nggak tahu. Emang buat siapa sih, Bang? Abang bohong ya? Bukan buat temen abang, buat Jenap ya? Iya tuh. Ngapain sih? Kasih Jenap segala. Ya, supaya semua kebagian, Tun. Dulu kan waktu abang pergi dia juga ngasih oleh-oleh. Iya, Atun tahu. Ngapain lagi sih abang bergaul sama Jenap? Abang nggak ngerti perasaan Sarah. Sarah tuh cinta banget sama abang. Sarah tuh banyak perhatian sama kita, Bang. Dulu waktunya sakit, yang bawa ke rumah sakit siapa? Sarah. Jenap boro-boro, kesini aja kagak. Terus Sarah tahu ya, Bang? Iya, abang ngomong. Terus dia marah? Kayaknya sih begitu. Ya pantes kalau Sarah marah. Atun juga kalau digituin marah, Bang. Udah deh, Bang, percaya aja sama Atun. Sarah tuh cinta banget sama abang. Orang dia pernah ngomong kok sama Atun. Udah, abang ke rumahnya aja deh, minta maaf. Lah, kok ditarik? Ya untung si Roman mau narik, kalau kagak apa saya mesti dorong sendiri? Ah, Emat, bantuin dorong ya. Ayo, Bang, ayo, Bang. Selama-lamanya nyusahin terus. Ya. Awas, Po. Lah. Terus nih, terus. Terus, terus, dikit lagi, dikit lagi. Ya. Dikit lagi. Ya. Ya, op. Aduh. Ya. Makasih, Mat ya. Iya, Bang. Iya, Bang. Besok kalau ada waktu, datang Ya. aja ke rumah bos saya. Ya. Kebetulan ada angkot satu nganggur ya. Ya, besok gua kesono dah. Iya. Ya. Ya, Pok, ya, Pok. Iya. Ya. Makasih ya. Iya, Pok. Tuh, lihat aja bukan saya males. Kalau narik begini terus saya, sampai kapan benernya? Bukan nyari setoran, tekor saya. Udah deh, ntar dibetulin sama si Dul. Dibetulin, percuma, dibetulin juga. Ganti. Hah. Mogok lagi, Bang. Mogok lagi. Mogok terus. Selama lu keluar negeri, bisa dihitung sama jari nih jalannya. Banyakan mogok. Lama-lama bisa bego gua kalau begini terus. Ya, gua betulin dah. Ah, percuma kalau begitu mah. Udah, Bro. Saya udah kagak sanggup dah nih, Bo, nih oplet. Besok saya mau narik angkot aja dah. Ya, jangan gitu dong, Dra. Tadi benerin si Dul juga jalan. Lu makan dulu deh. Makan deh. Makan lagi, ngap-ngapan makan lagi. Ya minum. Ada launya, Bang. Ada. Dul, lu masih bisa benerin mobil kan? Ya, Bang Mandra sih benernya. Banyak yang mesti diganti ya. Lu akalin deh, Dul. Gimana ke caranya? Kan sayang. Ini kan peninggalan babe lu, Dul. Iya deh, besok ayo lihatnya. Udah deh ya. Yang mau nutup warung dulu. Kan mau ke rumahnya Bang Juki. Ntar kesorean lagi. Iya. Bi, Papa mau udah pulang? Belum, Mam. Oh iya, tadi siang ada Pak Dul datang kemari. Oh ya? Pesan apa dia? Nggak ada pesan apa-apa sih, Non. Saya cuma disuruh menyampaikan aja kalau tadi siang Pak Dul kemari. Ya udah deh, makasih ya, Bi. Iya, Non, sama-sama. Mandi lu, nah. Pakai air dingin mandinya? Iya, nggak apa-apa, orang udah enakan. Enakan bagaimana sih lu? Ya udah baik kan, Lu ganti baju lu? masih bersih. Ada yang mau jawab lu. Pulangnya diantar si Ahong sih, Bang. Emang mobil kemana? Ada di pabrik mogok. Si Jedep mana, Teh? Ada di kamar, baru mandi. Biar si Ahong aja nanti nganterin ke dokter ya, Pak ya. Iya, Bu. Biar saya yang nganterin ke dokter. Kebetulan saya punya dokter pribadi, Bu. Tapi si Jenap kayaknya udah sehat, Bang. Sehat gimana sih, Teh? Ya udah mendingan. Mendingan pergi gimana? Duduk dulu, Hong ya. Gue lihat dulu si Jenap. Bikinin minuman, Teh. Tunggu dulu ya, Hong. Nat, udah mendingan lo? Udah mendingan. Ya tapi mesti ke dokter deh. Terus si Ahong mau nganterin lu ke dokter nih hari. Nggak usah lah, Be. Udah mendingan kok. Iya, tapi mendingan diperiksa ke dokter. Ntar kenapa-napa lagi. Enggak ah. Ya, tapi temen dulu deh si Ahong. Udah capek-capek kemarin tuh, kasihan dia. Babe, Jenab kan mesti belajar. Sebentar aja, Nab. Temenin dia deh. Iya. Babe ganti pakaian dulu ya. Nap. Sudah, Nap, silakan. Katanya sakit. Enggak, cuman kecapean aja. Saya antar ke dokter yuk. Nggak usah, udah mendingan kok. Nanti kenapa-napa lagi. Udah saya anterin ke dokter aja. General check up bila perlu. Nggak usah. Minum airnya, Hong. Oh iya, makasih Bu. Koh, Jenab mesti belajar soalnya besok ada ujian susulan. Ya deh, Nap. Besok biar saya antar tempat khusus ya. Nggak usah deh, Koh. Lu bagaimana sih, Nap? Mau dianterin sama si Ahong lu pakai nggak mau. Lu kan masih sakit. Udah, besok pagi lu kursus biar dianterin sama si Ahong. Pagi-pagian ya, Ong. Bisa kan lu nganterin? Wah, bisa, Bu. Kalau perlu habis subuh saya kemari, Bu. Ya udah, biar si Ahong yang nganterin. Kan enak, Nap, ada yang bayarin. Ya udah. Mobil baru, Hong. Iya, Bu. Yang lama kemana? Yang lama dijual tukar tambah. Biar Jenabnya lebih seneng pakai mobil ini, Bu. Iya, tambah keren emang Ahong sekarang. Kemana nggak pernah kesini-sini? Habis lu jarang bener sih, Hong, datang ke sini. Tapi saya kagak enak sih, Bu, dengan Jenab. Ya lu mesti sabar dah, Hong. Ya sabar sih, sabar. Sampai tua nih udah. Gimana tuh si Jenab? Jadi nggak ke dokternya? Dia nggak mau, Bang. Ah, gimana sih tuh anak? Maafin ya, Hong ya. Nggak apa-apa, Pak. Kalau gitu saya permisi, Pak. Besok saya pagi-pagi ke sini, Pak. Ah, lu besok sih nggak usah jemput gua. Gua besok bisa pakai ojek kok. Bukan, Pak. Mau antar Jenab ke tempat kursus. Oh, emang lu bisa? Bisa, Pak. Bagus deh kalau gitu. Kalau gitu saya permisi deh, Pak. Iya deh, Hong. Makasih ya, Hong. Nap! Ya, Nap. Ahong pulang nih. Iya. Ya deh, Bu. Saya permisi, Bu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana sih tuh anak tiba-tiba jadi sehat? Nggak tahu. Habis ketemu si Dul, penyakitnya jadi hilang. Emangnya si Dul udah pulang? Tadi dia mampir ke sini. Gimana kabarnya si Dul? Ya nggak tahu. Emang nggak pikirin. Sekarang lu gua nggak dirawatin lagi udah, nggak diurusin masih Dul. Dulu belagu, nggak mau ngerawatin lu. Lagian di zaman era globalisasi begini, masih yang tua-tua aja dirawatin. Oke tua, ini tua, kagak yang muda pisan. Bun. Dul. Jadi sekarang mentang-mentang lu udah pulang dari luar negeri, kagak mau nyari lagi nih? Ya bukan, gua kan udah kerja, Bang. Ada aja alasan lu. Kerja lah disebut-sebut. Gua juga kalau oplet begitu terus, gua segen narik. Capek gua. Ya udah sabar dah, besok gua lihat tuh mesin. Bang dilihat doang masalah juga bisa. Liatin aja. Ada rezeki sedikit. Tumben lu punya duit. Sisa dolar. Lah, lu nemu dolar di mana? Lah, orang gua selama di sono kan dapat uang saku dolar dah. Ya, gua minta dolarnya aja dah. Udah tukerin semua. Ya bodoh lu, ditukar sama beginian. Kan harganya mahalan dolar, Dul. Sama aja, Bang. Emang kita belanja dolar. Nyak Matun kok lama banget sih? Emangnya lu mau selamatan? Tahu, Nyak. Lu tunggu rumah, gua jalan sebentar. Mau kemana lu? Gua mau ke rumah Sarah. Nah begitu dong. Sekali-sekali lu ke rumah Sarah. Jangan diam mulu yang kemari. Gua jalan dulu ya. Nggak nungguin maghrib lo. Ntar gua maghrib di jalan. Udah. Kalau kemana-mana helm ganti tuh. Apa, Bang? Kayak apaan itu? Mandor bangunan bukan lu. Kasih taunya ya. Iya. Salam ya. Sarah. Ya. Salah. Kenny G mau beraksi. Kok ngelamun saja? Mama. Sudah makan belum? Bentar aja deh, masih kenyang. Makan deh. Nggak, ntar gampang. Oh. Ya Ma, Papa udah telepon belum? Belum. Tumben kamu nanya telepon dari Papa. Biasanya kamu acuh saja. Kenapa? Enggak, cuma kangen aja. Oh ya? Kan sudah ada si Dul. Sudah pulang kan dia? Udah. Oh ya deh, salam buat Mama. Mama selalu deh sama dia. Kalau mendengar cerita dari kamu, dia pantas deh mendapatkan kesempatan itu. Coba deh dia kapan-kapan sudah datang kemari. Kayaknya lebih sering kamu deh yang datang ke sana, Sar. Iya, dia juga bilang kok waktu itu kalau dia pengen main ke sini, pengen ketemu sama papa mama. Bagus. Ngomong-ngomong, kamu serius sama dia? Tahu lah, Mah. Kok tahu? Udah deh, Mah. Sarah lagi malas ngomongin dia malam ini. Kok lucu sih kamu? Ya udah deh, ya udah. Tapi benar kamu mau kerja tempatnya Ati? Kayaknya iya tuh, Mah. Mama sih senang kamu mau mandiri, Sar. Tapi coba kamu pikir sekali lagi. Kenapa kamu tidak mau pegang perusahaan Papa? Ah, enggak, Mah. Sarah nggak bakat tuh ngurus-ngurusin gituan. Segala trading lah, ekspor lah. Ya, kamu kan bisa belajar. Lagi pula, kamu kan tinggal nerusin, Sar. Kamu pasti bisa deh. Dan kamu akan merasakan bagaimana Papa, Mama kerja keras demi kamu. Coba deh kamu pikirkan sekali lagi. Ya? Papa dan Mama sudah capek deh, Sar. Ingin tinggal di rumah saja. Dan kamu tahu kan, Papa sudah sakit-sakitan. Ya gampang deh, Mah. Ntar Sarah pikirin lagi. Yang jelas sekarang nih, Maya, Sarah tuh pengen enjoy dulu. Pengen kerja di kantornya Ati, ya. Siapa tuh, Ma? Roy kali. Ah, ngapain lagi dia datang ke sini? Sarah males kan nungguin dia. Loh, kok begitu sih?